Jisu amen pen kadokave aphan sitame kardom pilo. Pini itum thihek Arnam alam pen ajok ning chipapli pon thulonang, lasi neli nanglitum aphan Jonah 4 pensi langpo. Arnam alam pen lasonsi itum aphan pulo, bonta la Jonah aphan aning padokdedetlo, lapen alangli ning thihaklo, lapen alangli Hemphu aphan ardomlo, lapen pulo, ne nang ardomlo Hemphu, ne methang adet kedolang ahut ne bangso alam pulo kalima? La apotsi ne Tarsis anat kekat praplo, athe ne chini nang inut kanghon thek lapen kangjinso thek Arnam, ning kithi kanglen lapen kanghon u-epin plengset lapen phangno-epin pensi nangning chirui abang. La apotsi non O Hemphu, ne chethe ne pen pondetnon, ne nang choningrilo, pima ne kereng aparte kithi ne la memu. Lapen Hemphu pulo, nang ning kithi me-o ma? Ansi Jonah rongsopi angtan damsi lapen rongsopi nihang anat ingnilo. Lapen hadak pharla chikimlo. Alangli laso arum abin along rongsopi aphan keplang nangji ason theklongle tik chongnilo. Lapen Hemphu Arnam kejir arong pathiklo, lapen kedono pen kepajokji si Jonah aphu angsong jirpamesi aphu pabinlo. Lasi Jonah chehokpiklo laso arong pen apot. Bonta puthot arni kevang ahut Arnam ejon a-ingki pathiklo, la arong cholo amatsi la chikedulo. An arni kethur ahut sopik atomon Arnam pathiklo, lapen arni Jonah aphu athak turlo, lapen amat la thirengjenglo, lapen alangli kethiji si chohanglo lapen pulo, kereng aphante nephan kethi memu. Bonta Arnam Jonah aphan pulo, nang bonglang arong aphan ning kithi me-o ma? Lapen alangli pulo, ne ning kithi mesenlo, lapen thipin an tame ning thiji. Lapen Hemphu pulo, Ningve isi angbong kepathiji, lapen Ningve isi angbong la kevirdetji aputhak nang thangnat chepadukde ta nang la aphan ingdinsolo. Tangte 120,000 amuluk kedo lapen ongdung achainong kedo halatum ar-e pen arvi kedo atum chinine rongsopi kethe Nineveh aphan ne ingdinsose nangjima. Hastro aputhak Arnam ahirjume padonang. Lasi korte lapen ingjir atum, pini ladak ilitum theklonglo Jonah alo pen ajok. Lasi pini chapter 4 pen ilitum aning along Arnam kopisi palamsojima lale ilitum chonghong lonang. Aphrangsi chapter 1 kejut along ilitum theklonglo, Jonah Arnam ahukum pen ajok kekat lapen ok kejoi alam itum chini. Lasonsi inut a-writer Durbashish pu abang pulo, Jonah lake Dolphin Bible College alongsi nithom kacharli dam pu ta pu. Athema haladaksi alang aning kechirui pu alam. Labangso ahok ko-an the neli chinine. Seta big fish, big city pusi repeated itum Bible along theklong. Arnam Jonah aphan hako along ok pen ajok. Chapter 2 Jonah akardom pusi itum lo. Penang atum ke chikubir, Jonah ke chikubir akardom pu ta pu. Seta chikubir lapen chikubir bema pu alam ke chapter 4 pensi ilitum chinidamji. Angdengso 2 lapen 9 along ilitum langdam pulote ahok ta ahok hadak Jonah kachikubir akardom. Lasi 2 kejut along ok longle akreng along Jonah aphan chele damdet alam ta, mate ching-ok damdet alam ta ilitum theklong. Lasi chapter kethom ke ansi pu alam pensi chenglo. Athema aphrang jok sitame Jonah Arnam alam patepek apot kethom along kecheng ke ansi pu pensi chenglo. Korte lapen ingjir atum, kejutsi apor Arnam aban Jonah kejok abirta keme ponsi Nineveh kedam itum theklonglo. Inut amonit pulo, kethihek abirta keme kopilo? Inut amonit aning kachiru pen, inut amonit kachiru pen ning kachiru henlo. Lake vo keku pen ajok ilitum New Testament along itum theklong. Ilitum chinine halabangso vo keku pen ajok itum aphan kopisi pulo ma. Bonsitame Arnam aban Pitor alang chinilo. Labangso alam kechechini pen ajoksi alang kachiru mekri pensi alang chikubirlo. Lasonthotsi aron ban along jong sitame ilitum langdam pulo tangte, Jonah Nineveh arong asor aphan birta keme kethan lapen 120,000 amonit kejok itum thekdamlong. Bonta chapter 4 along pini ilitum kedamji pu alam ke lahenlo. Korte lapen ingjir atum, Arnam aning kehang ke papi atum aphan kapejok la-anchot lapu kali. Bonta alangli ban atum Arnam aning pachiruiji aphan ta kam klem, alangli ban atum aphan. Kejokjilang atum Arnam alam pen ajok jok nangji lapu-anchot kali, bonsitame alangli ban atum, alangli along kedo atum, alangli hukum karju atum, halatum aning chirui ma chiruire ma, hala ta Arnam jasemet kelang ke lahenlo. Lasi pini Jonah 4 ta kecheng. Kalite Arnam aning kehang jongsi Nineveh asor si jok nangji pu asonte kethom kejut along ke Nineveh asor jok-etlo, bangso alo ta jutkok nangji apotlo. Bonsitame korte lapen ingjir atum, Arnam aning arongri, an armu ke-ong kejok pen jok sitame Arnam aning arongri. Kopi athema pulo tangte Arnam aban aning Arnam pen heloving si dokoklo. Jonah ahok kachikubir kali, ok apok arlo alang kachikubir alam ahok kali kalang pu alam ke ilitum 4 alongsi non klangdak. Athema Nineveh kejok along Jonah kekroidunde lapen kaheno kekroidunde do-o. Kopi athema pulo tangte Jonah Nineveh along kedo atum alangtum akehingno ke beisa lapen beisa kangthirthe chot kali, jongsi Nahum alo along ilitum thekdam, haladak itum lang pulote thekdam nang. Ko-an akehingno alangtum keklem. Hala pen apotsi Jonah aning sotdung dokok. Lasi Nineveh arong along Arnam alam kethan damji aphan alang damlo, Arnam ahukum abang kroilo, bonsitame alangli ning along Arnam pajokpo pu alam abang kave pen ajoksi alangli Arnam aning arong-olo sita, isi aning ke-oi thetan dokok. Pini lason akeja atum itum along do. Kecheng aning mesenji, Arnam ahukum kroipikji, bonsitame aphi abang ke alangtum kehingno itum theklong. Lapen kehingno alangtum kematha girja dunde, Arnam aphan ruri, lapen kero karcho keklem Arnam aban atum aphan ta kalile alam pen ajok aning keparun lason akam keklem. Sitame Arnam alam Jonah patoite pen alang kam klemlo, seta methang aning Arnam pen heloving pen apot Arnam aning kethe dungdak. Pirthe a-history along mate itihas along jongsi ilitum langdam tangte theklong, penang a-leaders atum thedung thedung Arnam akam keklem, bonsitame ha kejut ke Arnam pen memedet lason. Lasi korte lapen ingjir atum, Jonah jok sitame thedung akam klem, seta methang aning Arnam pen helo chepanggodet. John Wimber pu amonit lason keningje do. Most of the leaders say, "Why our church is not increasing?" But no one make a question that, "Am I increasing with God?" Penang atum lason keningje do. Inut a-writer John Wimber pu neli along isi kitab do, haladak lasonsi keningje. Penang akeja atum lasonsi keningje do. Pi athesi ne mondoli chanchedet ma pu. Bonsitame mapak ta ave. Ne Arnam along ko-an chanlo ma pu ake karju amethang aphan ave. Lasi korte lapen ingjir atum, dak jok sitame Jonah alo pen ajok Arnam ilitum aphan ekepaklang ke lahelo. Ahok akam pen ajoksi Arnam itum aphan, ahok akachehudai pensi Arnam itum aphan nang-e nangpiji. Itum akam pen, ne mesen akam klemlo, ne Arnam alam kethan jumi-ulo, ne la-an akethe abang pen ne anong longlo, lale Arnam itum aphan ekari kali, korte lapen ingjir atum. Bonsitame Arnam itum aphan kiri ke alangli pen cherap hetsi doma avema lahenlo. Lasi korte lapen ingjir atum, pini bangso alam pen ajok itum anuttin atum sitame ining chepapli ponlonang. Jonah ason akeja a-leader atum bangso apirthe along dopik. Bonsitame lason kalidet ra, ilitum akeklem akam pen kacheparoka kalidetsi, itum akeklem akam pen kacheparoka kalidetsi, Arnam adung ne ko-ansi kedamlo ma, Arnam adung itum ko-ansi kam keme keklemlo ma, halabangso alam pen ajok le methang mondoli aphan chot thik lonang. Hastro aputhak Arnam ahirjume abangphutin along sitame pedonang. Amen.